Ұлыбританиядағы Уорик университетінің ғалымдары әлемдегі ең бақытты ұлтты анықтады. Ғылыми зерттеулер нәтижесінде даниялықтар ең бақытты халық екен. Мамандардың айтуынша, бұл тұжырым дат халқының тұрмыс жағдайына байланысты емес, олардың генетикасына қарай белгілі болған. Олар өзге ұлт өкілдеріне қарағанда өздерін көбірек бақытты сезінеді екен. Медициналық зерттеумен де дәлелденген жаңалықты естіген даниялықтардың қуанышында шек жоқ. Тұрғындар қала көшелеріне шығып, көңілді ән айтып, би билеп, мәре сәре болысты.